İşte karargah, işte fethedilecek Hisar. Ne düşmanın çokluğu ne de bizim azlığımız bizi yıldırmayacak. Seninleyiz Osman Bey. Osman'ın karargahının yerini biliriz. O karargah olmadan köprü Hisar'a adım dahi atamaz. Kimin kellesinin düşeceğine gayrı ben karar ver. Bu asiliğin sonunun ne olduğunu hepiniz bilirsiniz. Bu gece Osman'ın karargahını kana bulayacağız. Bizans size cehennemi getirecek. Bey olarak seni yanımda isterim. Turgut. Mancınıklar nerede? Turgut Bey mancınıkları vermedi bey. Aynı İnegöl gibi benimdir. Tasarrufu da bana aittir. Akşam olan da mancınıklar gelmezse Turgut Bey'in kellesini vuracağım.